Vos, pero ¿cómo mierda tenés temas en inglés? O partes de temas en inglés, porque yo digo, a ver este tema en inglés, lo escucho, está todo en español y una partecita en inglés. Sí, sí. Pero sí, ¿cómo sí, tenés sí. esa partecita en inglés sin hablar en inglés? Google Translator. Me estás jodiendo. ¿Vos podés tener una charla en inglés? Ni en pedo. ¿Me estás jodiendo? Ni en A ver, pedo. hagamos una prueba. El que llega más lejos gana. A ver. Dale, el que llega más lejos Mi gana. mujer me está enseñando ahí un poquitito, pero estoy para atrás. Hello, my name is David. David. Yes. Nice to meet you. My name is Mateo. Oh, How are you? Mateo, How are Mateo, how are you? Yes, and you? I'm perfect. I'm perfect. I'm fine. I'm fine. Years, you. Years, edit. I have 23 years old. Oh, And yeah, and you, 2-3, and happy birthday you. Oh, hey. Is your birthday? Yes. Okay, congratulations. Thank you, bro. Bien, boludo. ¿viste? Yo pensé que estábamos peor, Nah, boludo. vale. Bueno, ahora sí, fuerte el aplauso para nuestro invitado estrella del día de hoy, Trueno, Mateo. No sé el apellido, yo nunca me supe tu apellido. Palacios, amigo. Uy, la concha. ¿Qué haces, flaco? Mateo Palacios Corazzina, más conocido como Trueno, nació el 25 de marzo de 2002 en La Boca, un barrio de Buenos Aires lleno de identidad, fútbol, calle y, sobre todo, cultura popular. Su conexión con la música viene desde pequeño, gracias principalmente a su padre, Pedro Peligro Palacios, una figura clave, es pionero del rap underground, activista cultural y líder del proyecto social Sur Capital Clica. Gracias a él, Mateo no solo creció escuchando hip hop, sino entendiendo el rap como una herramienta de expresión, aprendiendo a replicar ritmos y construir rimas. Hola, yo soy Guille y hoy en Sin Palabras veremos por qué Tu Razo es probablemente el disco más importante de Trueno. Pero antes de llenar estadios con su propio nombre, Trueno inició en las batallas de freestyle underground. Ahí se hizo un nombre de peso, destacando por un flow natural, una soltura escénica y una velocidad mental. Ese camino lo llevó a la cima del freestyle hispanohablante en 2019, con 17 años, se consagró campeón nacional de Red Bull Batalla Argentina y a su vez se coronó campeón de la Liga FMS Argentina. Estaba en el techo del mundo de las batallas, pero su cabeza ya estaba en otro lado. Mientras competía, también trabajaba junto a Bizarrap. Su sesión musical se convirtió en un fenómeno. Trueno tomó una decisión arriesgada, se retiró del freestyle para dedicarse al 100% a su música. Y en pocos meses, lanzó su álbum debut. Todo comenzó con Atrevido, lanzado en 2020 como un tributo directo a su barrio, con himnos como Mami Chula, junto a Nicki Nicole, Sangre Azul, entre otros. 2 años después, esa mirada se volvió mucho más amplia y madura con Bien o Mal, una obra ganadora del Gardel de Oro donde la propuesta se expandió a nivel continental, celebrando el orgullo de ser latinoamericano con tracks de la talla de Tierra Santa o Dance Creep. Finalmente, la trilogía se cerró con El Último Baile en 2024, un homenaje explícito a la historia del hip hop pero completamente adaptado a la idiosincrasia argentina, jugando con el quiebre de época y la identidad de su propio país. Sin embargo, tras cantarle con tanta fuerza a su barrio, a su cultura y a su patria, llegamos a su trabajo más reciente. Tu Razo parece ser el primer álbum hecho, verdaderamente, para el mismo. Pero antes de seguir, debemos de saber qué es un turro. El término turro proviene de Argentina y es el equivalente a lo que en Colombia se conoce como un ñero, en México como un chaca o en España como un cani. Históricamente, nació como una etiqueta despectiva y clasista utilizada para estigmatizar a los jóvenes de los barrios populares, asociándolos a la delincuencia o la marginalidad por su forma de vestir, de hablar o de escuchar música. Es una palabra cargada de prejuicios sociales. Sin embargo, los turros se han encargado de dar vuelta a la narrativa. Dejar de verlo como un insulto para transformarlo en un sinónimo de identidad, códigos de calle, resistencia y orgullo barrial. Tu Razo no es solo una colección de canciones, es un viaje introspectivo. Es Trueno recordando quién es, de dónde viene, qué música se escuchaba en la radio de su casa cuando era chico y qué representa realmente cuando se sube a un escenario. Hoy en día, el sample suele ser solo un recurso fácil para buscar un hit nostálgico. Pero Trueno lo lleva a un nivel antropológico, conectando el rock, la cumbia villera, el tango y el folclore con el sonido urbano moderno. No lo hace porque suena bien. Lo hace para demostrar que el movimiento actual es un eslabón más en la rica historia musical argentina, viviendo en una dualidad constante, elegante pero callejero, moderno pero tradicional. Todo inicia con el combo. Esta introducción perfecta nos recibe sampleando Fácil de Olvidar, de Sandro,
donde Trueno canta para y sobre su combo, ese grupo de personas que siempre ha estado con él apoyándolo. De ahí pasamos a Por unas llantas, un retrato crudo del deseo juvenil en los barrios populares, donde unas zapatillas son mucho más que calzado, son un auténtico símbolo de identidad y respeto. La energía cambia por completo con Turrazo, donde utilizando un sample de los guachiturros, Trueno resignifica por completo esta palabra, logrando que lo que históricamente nació o se usó como un insulto clasista, aquí se transforme en un estandarte de orgullo cultural y herencia pop. Ese orgullo se profundiza en Pumas, junto a Milo J, una canción que funciona como un homenaje nostálgico a la Argentina. Utiliza la metáfora de criarse alerta entre adversidades para resaltar la resiliencia de los barrios populares y defender la identidad propia frente a los prejuicios, todo mientras el track respira tierra gracias a los samples del chaqueño palavecino y sutiles referencias a la lírica reflexiva de Facundo Cabral. La experimentación y la arqueología digital llegan al límite en Zombie, donde Trueno y su equipo usan un sample tomado directamente de un tutorial de YouTube sobre cómo tocar, por la icónica canción de Luis Alberto Spinetta, en una genialidad que además conecta de manera brillante con la atmósfera flotante de Gustavo Cerati. El viaje continental continúa en estilo Sudaka, un track bailable y agresivo que vuelve a la carga con la reivindicación lingüística al apropiarse del término Sudaka, usado despectivamente en Europa, para transformarlo en una bandera de orgullo sudamericano. ¿Y qué más, gente? Un pequeño paréntesis, si les está gustando este análisis, no olviden suscribirse y dejar su buen like, porque se viene contenido nuevo para este canal. Además, acá abajo en la descripción les dejaré los enlaces a mis otros proyectos, donde también estoy por subir cosas nuevas. En The Paradise se vienen gameplays y en mi canal personal GuilleDev les cuento más sobre mí. Y si quieren pasarse a charlar o verme jugar en vivo, estamos metiendo directos en Kick y contenido rápido en TikTok. Así que ahora sí, volvemos con el vídeo. La fiesta del barrio explota en Bailando Sola, la representación más pura del turreo y la cumbia de principios de los 2000, donde el sample de los pibes chorros rompe la bocina, demostrando que la cumbia villera es una escuela musical tan válida y pesada para el barrio como el mismísimo hip hop de Detroit. Esa conexión barrial se vuelve más íntima en años 90, junto a María Becerra, un viaje en el tiempo a la estética de los 90 que transmite una hermosa nostalgia compartida del bloque, las tardes en la vereda y la complicidad vecinal. La historia familiar se hace presente en Uruguay, una de las conexiones más sensibles del disco, donde Trueno viaja a las raíces uruguayas de su padre, Pedro Peligro, invitando a la leyenda Rubén Rada para fusionar el rap con el pulso ancestral del candombe. Luego el álbum entra en un momento de pausa y madurez con Grills, junto a un histórico del trap argentino como Neopistea, donde Trueno reflexiona sobre las trampas de la industria musical, analizando la delgada línea entre la autenticidad artística y las apariencias plásticas de los Grills de oro. Pero para que nadie olvide dónde viene, Delivery Freestyle nos recuerda que el tipo sigue siendo un cirujano de las barras, entregando una exhibición técnica brutal donde conviven de manera imposible el tango de Astor Piazzolla y el folclore. El choque de planetas definitivo ocurre en 1000 horas, logrando la unión orgánica entre el rock nacional clásico de los abuelos de la nada y la música urbana de hoy, contando con el propio Andrés Calamaro bendiciendo este traspaso de antorcha generacional. Ya llegando al final, el disco abre su zona más íntima, vulnerable y cruda con Rain 4, una canción dedicada por completo a sus padres, llena de gratitud, donde Mateo se desnuda frente al oyente para reflexionar sobre el peso de la fama y la importancia de mantener los pies en la tierra. Y finalmente, el cierre espiritual perfecto llega con Pity in the Sky, junto al Pity Álvarez, un track que reflexiona profundamente sobre los errores, el tocar fondo y la necesidad de crecer, contando con la presencia y el místico sampleo del espíritu de una de las figuras más complejas, brillantes y callejeras del rock argentino. Al final del día, Tour 4Z es, probablemente, el álbum más importante en la carrera de Trueno hasta la fecha. Y no por los números que logren las plataformas, sino por el peso de su concepto. Con este disco, Mateo no solo encontró una identidad propia e individual, sino que logró agarrar una cultura que históricamente fue despreciada por las élites, la abraza y la eleva. En mi opinión, el álbum me reencantó, muchas de sus canciones ya las guardé en mi playlist y probablemente las esté quemando muy seguido, jajaja. Si tuviera que armar un podio, mis 3 canciones favoritas son, en tercer lugar, Estilo Sudaka, en segundo lugar, Pumas, y coronando el primer lugar, Años 90. Además, acá en pantalla van a estar viendo la imagen con mi opinión completa de cada track, donde el morado significa que me encantó, el verde que me gustó, el celeste que está bien, el rojo que me pareció normal y el amarillo que no me gustó, que, por lo que ven, no coloqué ninguna ahí. Pero bueno, esta es mi opinión, dejen la suya abajo en los comentarios mencionando cuál es su top 3 de canciones favoritas del álbum, y sin nada más que decir, yo soy Guille y nos vemos en un próximo video, la buena compadre.